Dula kay siblings telepathy. Ayun, sige, glihok. Baka magpapadulaan. Dapat parihata o gangster. Facebook na kayo. Ayaw, lagi sige, glihok. Sige, una is color. 1, 2, 3, go. Pink. Blue. Ah. Food. Food. 1, 2, 3, go. Hotdog. Name. 1, 2, 3, precious. Ay, balik. Okay, hayop. 1, 2, 3, go. Cat. Anong baboy, uy. Panagkag baboy. Okay, lugar. 1, 2, 3, USA. Ah, pareha man Japon. Very good, very good. Wild animals. Wild animals. Mga maag. Oh, ana. Wild animals. 1, 2, 3, go. Lion. Lapagani na una man ka. Pero pareha man ta. Kinds of clothes or any clothing na pwede masuot. 1, 2, 3, go. Jacket. Sanina langan. T-shirt dapat di. Kinds of sweet na food. 1, 2, 3, go. Chocolate. Ah. Hindi mo gyapon ng chocolate. Sabagay. Kinds of fruits. 1, 2, 3, rambutan. Wala. Ah, wala. Pangit. Isa pa. Bawal na to rambutan na. Kinds of fruits. 1, 2, 3, mango. Ah. Sayang. About sa names sa Bible. Names nga nasa Bible. Sige. Sige. Patul dre. Names nga nasa Bible. 1, 2, 3, go. Jesus. Ulit, color na po. Balik na sa color, balik. Balik sa color. Bawal na tong blue, pink ha. Color, 1, 2, 3, red. Red. Ah, sama na. Oy. Oh, isa pa. Bawal ng red. Bawal na red, blue, yellow. Ano to? Pink. Bawal na red, blue, pink. Sige, color. 1, 2, 3, green. Ah, sayang. Pili kay mama, kay papa, kay kuya. Sige, kay mama, kay papa, kay kuya. Pili ha? Oh, dapat parehata. 1, 2, 3, papa. Tingnan ako, mama. O, sana mga young people dire sa simbahan. 1, 2, 3, princess. Ay, kuhan sa mga bata dire sa simbahan, sa mga bata. 1, 2, 3, mulots. Ah, instrument ha. 1, 2, 3, drums. Ngik, late man ka. Isa pa ba? Isa pa. Wala na. I don't really wanna eat. Wala to guys.